Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Mayap a abak pu kekayu ngan. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi pu na isulud ya pung masalese ing kekayung face mask angga pung mayaring misa, at agkatan la pu ring magdaan a makiabe tamu pung makibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Pasibayu pu, mayap a abak pu kekayu ngan. Mitipun ta pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para pu king kapasalamatan da ri William Yao, the family of the late Felicidad Malansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Ricky and Adoracion Canales, Calfar Manufacturing Philippines Incorporated, Ezra and A.D. Samson, Christine Samson, Henry Rodriguez, Crusaders of Holy Face of Jesus and their families, Miguel Pagarigan and family, Marvin and Kathy Pagakigan family, Knights of the Blessed Sacrament in honor of Saint Tarcisius, para king aldo anibersaryu nang karelang kaibaitan da ri Pio Castro Jr., Joseph Pierre Castro, Eulalia Pagarigan, Christian Oronan, Mel Narciso, Marian Rose Calaguas, Michael David, para king kayadwanan na at pamantabe ning Banal a Espiritu da ring pamilya at kakaluguran nang Father Nolly, Father Meg, Father Jasper, and Father Mark Anthony, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilian Nani Pineda and family, Governor Dennis Añoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia Miguel de Castro, Alan and Eda Vitug and family, Lincoln Baluit and family, Emang Auring Bituin and family, Patty Golier and family, Gilbert and Vanessa Nuki and family, Ronel Ginto, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, Mary Ann Aquino, Eliana and Joaquin, Carl Peter Uy, Caitlin Uy, Isabel Uy, para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual nang Joy Espino and children, Olivia Balatbat, for the safe delivery of Maria Paula Jose and David, healthy fetal growth of Chavik and Jacon Lakian, safe travel nang Catherine Trofeo and family, para king malalagwang kapaldanan di Pope Francis, Roberto Rice Rosal, Helen Rosal San Pablo and Lawrence Rosal San Pablo, Constancio Rosal Pamintuan, Lilia Lucia Nagyat, Jose Augusto Nagyat, Richie and Rima Pablo, Jelly de Guzman, Jose Peping Henson, Emang Auring Bituin, Daniel Stevens, Lilia Dizon Berkeley, Gertrudes David, Robin Nepomuceno, Lucia Maneja, J.R. Chamzon, Marichu Cedro, Edgar Bagang, Gemma Macapinlac Rosal, Romina Canilao, Enrico Miguel Sunglao, Maria Eunice Miñonet Roque, Maria Evangeline Cabrera, Ranel Dizon, Rosalio Te, Aida de Peralta, Nicolas Francisco, Valerie May Cading, Glenn Liwag, Joner de la Cruz, ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na Bishop Victor Ocampo, Monsignor Aquilino Ordonez, Carlos Galvan, Jomar Pangan, Teresita Wilkerson and Darrell Charles Wilkerson Sr., Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romerico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Policarpio Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Sr. Dizon, Lourdes Dizon, Marian Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Bung Keng, Mami Yeng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chow, Cecilia Raquel, Lolita Simeona, Lilian Lacson, Feli David, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Rio David, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernando Camaya, Alex and Janet Pamintuan, Joel Masangkay, Maria Cristina Bongnot, Felipe Buan Jr., Aurora Cosme, Nemencio Punzalan, Ronald Ariscon, Rogelio Ariscon, Rolando Ariscon, Stephanie Abungan, Soul Nearest of Gates of Heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Polumbarit, Carlita Nicolasa Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Conchita de la Cruz, Florencia Basilio, Lost and Forgotten Souls and Souls of Dead Friends, Blessilda Yabut and Amado Gueco, Anicia and Hermenegilda Pineda, Renato Tag Sr., Adoracion Tayag, Abraham Tayag, Juanito Belicario, Mark Christian David, Domitila Canlas, Ines David, Nieva Ilagan, Gertrudes David, Venancia David, Angelita David, Emelita David, Ricardo Bermudo, Victoria Bermudo, Lucacio Bermudo, Alejandro Ramos, Jose Paras, Bernard Miranda, Eulalia Piedra, Catalina Fontilla Vallejo, Marivic Vallejo, Rico Alvarez, Ancion Hoypungco, Carlos Hoypungco, Emilio Lumanog, Mayona Narciso, Benjamin and Teresita Peco, Carmelo and Leonor Narciso, Sosima Juarez, Edgar Juarez, Eric Juarez, Maria Balievar, Salvacion Balievar, Ricky Balievar, Mariano Que, Rodolfo Ilustre, Delia Angeles, Rogelio Dizon, Greg Montes Carlos, Neil Montes Carlos, Lily Montes Claros, Antonio Dongca Sr., Romeo Dongca, Pasencia Gibo, Renato Gibo, Henner Gibo, Fresena Goves, Lydia Gabriel, Eminia Lopez, Inocencia Gabriel, Alfonso Laura Ulenco. Pangadi tala ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Indung alang using keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meitan, at ing sablang bansa pian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ing tagumpe na ning Anak, tagumpe na naman ning metung a Ima. Ing tagumpe nang Jesus, tagumpe na ning Birhen Maria. Ing tagumpe nang Jesus at ing Birhen Maria, tagumpe tamu na naman pu, itamung talatuki nang Kristo. Purian taya ing Birhen Maria, parangalan taya, at pota pung parangalan taya ing Birhen, parangalan taya ing keyang Anak. E la malyaring mikawani. Tutu pin pu metung yang tau ing Birhen, oneng meging indu neng Jesus. Meging indu ne ning Dios, uling Jesus, Dios ya. Inya pin karapat-dapat mung parangalan taya ing keyang indu. I Jesus, pepaitas ya banua, at tiki ne ing keyang Ima, ing pangadala na banua ning Indung Birhen Maria. And today we celebrate this great feast of our dear Mother, the Assumption of Mary. Assumere, the Latin verb to take up. The taking up of Mama Mary's body and soul into heaven to be reunited with her Son, our Lord Jesus Christ. At bayu tayu pu isundu iting sakripisyu ning Santa Misa, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, linupig mu ing kamatayan at gewa ing sarili mung pamanyubling mebie, metung a pangakung mibangun kaming ibat king kamatayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, i Mariang indu mu, tikyan na ka king kekang pamaitas king ligaya, at ngeni ring anggang likas lahi, ausan deng nuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bababa mu ring matas at mabandi, iangat mu ring kalulu at kakatman karing mayap a bage. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing kekang balayan, o Ginu, at patawaran ding sabla ming kasalanan. Ume kang saupan mu ring kekang talasuyu, at tairan mu kami painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas-a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas-a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas-a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas-a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dela me banua i Maria king keyang katawan at kaladua, ban makirake king lubus nang tagumpe Jesus a Anak mu king kamatayan. Iti uli na ning keti king yatu, mipnung kababan yang sinuyu king tangka mu, anting mumunang dili karing sinalpantaya keka. Ipagkalub mu kekami ing keyang kapagsadyan manalig king kekang kaburian, ba mung alupig ing dewakan at kamatayan atyu kekami, at ataid alang kasasagkulan kambe nang Maria, king tula mung alang angga. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mibuklat ya ing templo na ning Dios karing banua, at ikit ke ing kaban alulanan na ning keyang kasunduan. Kanita, linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babai makaimalan king aldo at makatuklu babo na ning bulan. At atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Malapit neng manganak. Inya sasaingsing ya at kukulisak king pamiramdam na. Atin pang metung a tanda a linto king banua. Metung yang maragul at malutung dragon. Atin yang pitung buntuk at 10 sagu. Balang buntuk na atin yang korona. Keladkad na la ning iki na ring katlung dake karing batuin na ning banua, at bildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan na ning babaing malapit nang manganak, ba neng kanan ing anak kabud mibait ya. At menganak yang pungul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak, at dela ne king Dios at king keyang trono. Ing anak a iti, mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa king kapamilatan na ning pamalukang bakal. At tiniplad ya ing babai papunta king desierto, king lugal a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang masikan a ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas na ning Dios. Pepakit na ing keyang upaya antimong ari, at ing upaya na ning keyang Kristo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing reynang makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. King dane mung wanan ing kekang reyna karin ne man, gintung dalise la ring alahas na. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, kekang kamaganak at kekang kabalen, keka na la ngan kalingwan. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Bustan ing lengwan mung tagle, yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mi, inya pamintuan mi. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete, subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan na ning metung a tau, dinatang ing kamatayan. King makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da ring tau, kangadan, mete la. King makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli na ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo, king oras na ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie ning kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la sambutan ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Maria midala ya banua, at ding anghel ning Ginu kinulisak la king tula. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias, at dininan neng mayap a oras i Elisabet. Inyang dimdam nang Elisabet ing pamagmananu na Maria, ginalo ya ing anak king atyan na, at i Elisabet mikatmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kanakung Ginu, uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli na ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na, kalulunusan na la ring makitakut kaya, karing sablang mituki-tuking lahi, inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat na la ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang daralag ring mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na ning pakalulu i Abraham ampon ding sablang palipi na. At inabayan ning Maria i Elisabet, kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ya. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekayu ngan. Parangalan taya pu ing kekatamung Indu, at potang parangalan taya, parangalan taya ing keyang Anak. E taya pu malyaring ikawani king keyang Anak, ya pin i Jesus, ing Dios. Malyari taya pung palakpakan ing Birhen Maria. Ing tagumpe na ning Anak, tagumpe na ning Ima. Ing kasakitan na ning Anak, kasakitan na ning Ima. Ing misyun na ning Anak, misyun na ning Ima. Pengari. Inya pin pu ngeni mitipun tamu, ba tayang parangalan ing Birhen Maria. Parangalan taya uling king kapamilatan na niting pagmasusyan tamu ngeni, pepakit na king uling tinuki ya king Anak i Jesus, king Anak na, at menagumpe ing Anak na, managumpe ya mu na naman ing Ima. At tatandanan ku pu ating metung a kuwentu, ating miindu ing anak ampo ining ima, kalulu la, manuknangan la king metung a gewa rang malating bale, puru ya pung kartun. Malati uling kalulu la. Oneng ing anak a ini, migpursigi ya. Megaral ya pu. Working student ya, pibatan ning rugu ing kasakitan ning anak. At king malagwang salita, migtagumpe ya pu ing anak, megobra ya, aba, mibandi ya. E na pu balu ning ima, ini palang anak na, pepagawa yang maragul a bale. Kabang pagawa yang maragul a bale, makatuknang nang pariu kening malating bale. Inyang mayari ing bale, ing anak lumipat ya. Ikayu pu, nung ikayung anak, lumipat ko king maragul a bale, lakwan ye ima yu ketang malating bale? Lakwan ye pu ima yu? Yabe me king tagumpe mu. Anti ku pung waring sasabian ngeni, i Jesus, miras ya king banua, pepaitas ya king banua, menagumpe ya i Jesus, lakwan ne ima na keti king yatu? Ala kang utang a lub, ikang penganak. Ustung ikang penganak migtagumpe ka, kaybat lakwan me ing ima mu keti king yatu, lakwan me ketang malating bale, ala kang utang a lub nung lakwan me ing ima mu. Makanyan mu nan pu ing depatan nang Jesus kang ima na. At tatandanan yu pu potang mag-aral, pag-aralan taya ing amanu ning Apung Ginu, nya neng misan kakaba ku omilya. Ne? Buri ku aintindian yu. Inyang sinubli yang mebie i Kristo, Ding babai minta la king kutkutan na, ala yu pu i Mama Mary. Ala yu i Jesus king kutkutan. Nanu ing sasabian na ning Santa Iglesia, ala yu i Mama Mary, ala yu i Jesus king kutkutan. Ing isipan na ning Santa Iglesia, i Jesus inyang subli yang mie, ing mumuna nang diling pintalan, ya pin ing keyang Ima, anya pin atin tang salubung. Amen? King Biblia pu ala ing salubung. Pero king reflection na ning Santa Iglesia, ing minuna nang diling pintalan Jesus, inyang sinubli yang mebie, ya pin ing keyang Ima. Bakit pu kailangan ing puntalan? Pasibayu, munta ta keng tradisyon, sasabian da kasi reng Katoliko, ala yu keng Biblia yan, ngara, ala yung Assumption. Panintunan da pu ing amanung Assumption. Panintunan da ing amanung purgatoryo, ala yu. Panintunan da ing amanung Trinity, ala yu keng Biblia. Pero ing essence and substance, Trinity, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, akit mi. Yan pu. Ing impyerno, ing purgatoryo, e me akit keng Biblia, purgatoryo, nukarin ing purgatoryo, ala yu. Pero atin yang sasabian, ngana pu, ating mabayat a parusa, ampo pang mayan a parusa. Nanu ing mabayat a parusa? Ing impyerno. Nanu ing mayan a parusa? Ya pin ing purgatoryo. Detang amanung areta e mu pu akit, e? So, ing mumuna nang diling pintalan Jesus, inyang sinubli yang mebie, ya pin ing keyang Ima. Nanu pu waring gewa nang Jesus, kabang makabayube ya king krus, i Mama Mary atyu kening kabitisan na. Nanung sinabi nang Jesus kang San Juan ampo king Birhen? "Babai," ngana kang ima na, "oyan ing anak mu," ngana kang San Juan. At sinabi na kang San Juan, "Oyan ing ima mu." Penabili ne pung Jesus i ima na kang San Juan. Uling mate ya i Jesus. Nanung gewa nang San Juan? Ini pu ala keng Biblia ini. Oneng itang Katoliko, atin tang tradition of the church. Atyu ne ing Santa Iglesia, atin nang mararapat. Bayu ing Biblia, atyu ne pu ing Santa Iglesia, ne? E la pa gagamit Biblia kanita. Itang e misulat keng Biblia, ya pin pu ing oral tradition, atin tang oral tradition. Nanu itang written tradition, ya pin ing Biblia. E naman e gana-gana misulat keng Biblia. O kaybat na pu nita inyang mete i Jesus, nanung gewa nang San Juan? Tiki ne i Mama Mary king Ephesus. At karin mibie-bie yang maluat ing Birhen Maria, oneng mete ya. Inya pung mate ya ing Birhen, kitkut de, siyempre mete ya. Anyang kitkut de, ala ya pu i Santo Tomas. O ini pu ing oral tradition, kekatamu ini. Ne? Ing oral tradition, o ita kitkut de, oneng ala i Santo Tomas. Inyang kitkut de ala i Santo Tomas, abalita nang Santo Tomas, puntalan ne ngeni ing kutkutan nang Mama Mary, pepabuklat ne pu. Anyang ibuklat de ing kutkutan nang Mama Mary, ala yu ing katawan na. Ala yu ing katawan na. O, siyempre, buklat me ing kutkutan na ning mete, nanung abawu mu, mabuluk. Pero inya pung buklat de ing kutkutan nang Mama Mary, masangyung mabanglung mabanglu. Buri nang sabian, e ya melaso ing katawan nang Mama Mary, at nanung isipan da ring church fathers, i Mama Mary, midala ya banua, kaladua ampong katawan. Amen. Nya, ita pu ing kapaniwalan tamu, nya pin inyang 1950, king pamagaral na ning Santa Iglesia, king pamigunam da ring Santo Papa, inyang 1950, i Pope Pius XII, dineclare ne iting Assumption of Mary as an article of our faith. Kailangan paniwalan taya, karapat-dapat mu pu na i Mama Mary tuki ya king keyang anak, ing anak na menagumpe ya, ing anak na i Jesus, dinalan yang kasakitan, mete ya, sinubli yang mebie, at pepaitas ya banua i Jesus, uling oyta ing tune tuknangan nang Jesus. Makanyan mu na naman, ding tutuki kang Jesus, at i Mama Mary uling tinuki ya king anak na, makanyan mu na naman ing milyari kang Mama Mary at kekatamu pung talatuki nang Jesus. O ini pu ne, o ini ing kabaldugan na the Assumption of Mary, it marked her reunion with her divine Son in heaven. Miyabe lang pasibayu, nung nukarin ngana pin Jesus, minsan sinabi na, John chapter 14, verse 3, nganang Jesus, mako ku ngana, at misadya kung lugal para kekayu, ngana karing alagad na, at potang mekapagsadya kung lugal para kekayu, magbalik ku at ituki ra kayu, nung nu ku karin, karin kayu naman. Pepaitas ya banua i Jesus. Ing tune nang tuknangan ya pin ligaya banua, tiki ne i Ima na king banua. Itamu mu pung Katolikung maniwala kanini. Ding e Katoliko, e la maniwala. Nya pin pakaesplika ke. So, the Assumption of Mary, it marked her reunion with her divine Son in heaven. It is the crowning recognition, grand conclusion, and consummation of all the honors she has received. O ini pu ing conclusion ning bie nang Mama Mary, kailangan midala ya banua, uling meging tapat ya king anak na i Jesus. As she shared so fully in this life of Jesus on earth, so she is the first human being to share completely the risen life of Jesus in heaven. Mekirake ya king bie nang Kristo, at uling mekirake ya, miyagum ya king bie nang Kristo, mapalyari mu na naman. Nung nanung malyari kang Kristo, makanyan ing milyari kang Mama Mary, at kekatamu pu, makanyan mu na naman. Na ing tune tamung tuknangan ya pin ligaya banua. Na inyang mebinyag tamu, mirakayanan tamu king bie nang Kristo, nung i Kristo, dinalan yang kasakitan, dumalan tamu pung kasakitan. Nung i Kristo mete ya, mate tamu. Dapot i Kristo e ya menatili king kutkutan, makanyan mu naman ing malyari kekatamu. I Jesus minuli ya king banua, itamu, muli tamu king banua. At i Mama Mary, ya pu ing mumunang diling minuli king banua. Uling tikian ne ing keyang anak, Jesus. Mapalad tamu, atin tang metung a ima. Aduan tamu pu ing saup nang Mama Mary, ing pekamalapit kang Jesus, ya pin i Mama Mary. Saint Joseph, e taya pu kakalingwan, nya meyaus yang Sagrada Familia, meyabe-yabe la king ligaya banua. Nya pin pu aduan ku kekayu, panikuanan tamung pane kung sasabian kekayu, mabilug a pamilya sisimba, mabilug a pamilya susuyu king Dios. Ban kanita datang pu ing aldo, ing mabilug yung pamilya, miras ya king banua kalupa nang Jesus, Maria, at Jose. Birhen Maria, a midala king ligaya banua, kayabe mi ing kekang anak, ipanalangin mu kami king Dios. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, maklukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Mariang Indu tamu, miyabe-yabe tamung manalangin king Ibpa tang atsu banua, ban balikdan na katang mipnung lugud, itang keyang talasuyu, at gawang mangaragul a bage kekatamu. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ing kayang lugud kareng anggang matampang sinuyu keya. Ating mamatawad nang pakalulu karing migkulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ing kayang upaya at ipaglualu no reng taung mapakumbaba a madadakurak at ipagyabut na kekatang ngan ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ibie na kekatamu ing kapagnasan, at sikanan tubad kareng kayang amanu, kareng bie tamu aldo-aldo, mipmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, dinan na katamu kamalayan king kalukan ding kekatang pusu, bang akatmu na katamu king kayang kamulub, pamananggap kareng tau, at pamaglingap kareng kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, daptan nang ating pakan kareng danupan, at ipayabut kareng tau at kareng masikanan na ning yatu, ing ibie ra king balang metung, ing karampatan nang dake king bandi na ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, idala no reng anggang pakamalan tang miyangu na bie, king karinan ning alang anggang ligaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ming Dios, kaniting kapiesta ning pangadala na banuang Maria, ipanalangin ming katmuan mu kami karing sablang mayap a bage, ban panuanan mi ya ing banal mung lagyu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, tanggapan mu sana iting pamagain ming kasuyuan keka, tinas me ing Birhen Maria king ligaya ning banua, kapamilatan ding keyang panalangin, saupan mu keng magdulap keka at mibie-bie king lugud mu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ngening midala ya banua ing Birhen a Indu ning Dios, ing umpisa at larawan na ning Santa Iglesia, king keyang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakiagum mi keka. E mu pepaburen ing dumalan yang kasiran ing katawan ning Birhen, a migdala at sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawan tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban ketang mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing gewa mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu at pari, lalung-lalu na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, at ding sablang diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Para pu king organisadung pamakinabang, tukian da ring CGC or usherettes nung nukarin tamu pu maglinya. By the hand pa rin pu at ala na pung sasabing amen. Salamat pu. Ing pusu ku pupurian e. Manalangin tamu. O Ginu, ike sang tatanggap kaniting sakramento ning kaligtasan, mipatnubayan kami papunta king ligaya banua, kapamilatan ding panalangin ning Indung Birhen Maria, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocatta nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladua na ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiabe kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pakse mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.